Moja bajka jest tak prawdziwa jak to, że słońce jest złociste, a niebo co wieczór usiane jest gwiazdami. Słuchajcie więc, drogie dzieci, a po latach przekażecie tę opowieść wnukom. Był sobie raz za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, jak dobrze pamiętam, w przepięknej siedmiogrodzkiej krainie potężny, ogromny las. W samym środku tego lasu, na leśnej polanie, stał malutki, śliczny, kolorowy domek. W domku tym żyli szczęśliwie Isztwanek i trzy jego przecudnej urody siostrzyczki. Starsza Marika, młodsza Żuzika i najmłodsza Julika. Dziewczynki zgodnie dbały o dom, prały, pracowały, gotowały, śpiewając przy tym wesoło. Isztwanek, korzystając z dobrodziejstw lasu, starał się zaspokajać potrzeby wszystkich czworga. Każdego wieczoru zmęczeni, ale zadowoleni ze swej pracy, udawali się na spoczynek. Pewnego dnia rano Julika poszła nad potok prać bieliznę i długo nie wracała. Na próżno Isztwanek i pozostałe dwie siostrzyczki oczekiwali jej powrotu. Przeszukali wspólnie parę razy cały las, zaglądali wszędzie, nadaremnie. W domku zazwyczaj pełnym wesołości zapanował smutek. Następnego dnia druga siostrzyczka, Żuzika, poszła zbierać grzyby. Słoneczko zaczęło się już chować za las, a dziewczynka wciąż nie wracała. Kochany braciszku, przeczuwam coś złego. Już się robi ciemno. Żuzika już dawno powinna była wrócić do domu. Co się z nią stało? Gdzie ona może teraz być? Nie bój się, Mariko. Mam nadzieję, że zanim gwiazda poranna wzejdzie na niebie, Żuzika wróci. Wróci na pewno. Wzeszła gwiazda poranna, a za nią wszystkie pozostałe, zalewając swym blaskiem niebo. Ale Żuzika nadal nie wracała. Szukali, szukali, nawet tam, gdzie ptak nie zdoła dolecieć. Ale nigdzie jej znaleźć nie zdołali. Wracali więc do domu gorzko popłakując. Długo nie mogli zasnąć ze zgryzoty. O świcie Isztwanek tak rzekł do siostry. Droga moja Mariko, straciliśmy nie tak dawno rodziców i teraz dwie siostry. Zostaliśmy sami, ty dla mnie i ja dla ciebie. Pójdę teraz do lasu strugać krzyże dla naszych siostrzyczek, aby pozostała po nich pamięć. Ty zaś idź do leśnej skały i nazbieraj pięknych kwiatów. Ale uważaj pilnie, aby i tobie nie przytrafiło się coś złego. Ja pobiegnę co sił w nogach, aby jak najprędzej powrócić. I tak rozstali się, każdy idąc w swoją stronę. Zmierzchało już, słońce prawie skryło się za horyzontem, kiedy Isztwanek zbliżał się do domku. Spostrzegł, że w okienku nie świeci się jak zazwyczaj znajome światełko. Przyspieszył kroku i krzyknął z daleka. Hej, hej, Mariko! Gdzie jesteś? Gdzie się ukryłaś? Hej, hej! Hej, hej! Ale jego pytania pozostały bez odpowiedzi. Isztwanek wpadł do środka, potem wybiegł z powrotem, obiegł domek, popędził przez las, nawołując z całych sił siostrzyczkę. Ale odpowiedzią na jego rozpaczliwe wołanie było jedynie senne, obojętne pohukiwanie sowy. Wrócił do domu zupełnie wyczerpany i załamany. Osunął się na ziemię, bezgłośnie powtarzając słowa, jak czynią to modlący się w rozpaczy. Nie wiem, jakie złe moce, ani czyje okrucieństwo rozdzieliło nas, ale czuję, jestem tego pewien, że żyjecie. Przysięgam na wszystko, co mi najdroższe, że was odzyskam. Gdyby nawet przyszło mi stoczyć walkę ze wszystkimi czarownicami i smokami tego świata, odzyskam was. Następnego dnia ocknął się obolały, jak ze złego snu i wodząc zmęczonymi oczyma po pustym domu, uświadomił sobie swoje nieszczęście. Wiedział, że czekają go trudne dni, ale te myśli dodały mu takich sił, że zdawało mu się, iż jest zdolny przenosić góry. Wyskoczył sprężyście z łóżka, pośpiesznie spakował węzełek i leśną ścieżyną wyruszył w drogę. Wędrował,
ale coraz bardziej ogarniała go rozpacz. Dokąd pójść, w którą stronę skierować kroki w tym bezkresnym lesie, myślał. Nagle usłyszał dziwny szelest, wydobywający się z rosnącego nieopodal sitowia. Spojrzał w tę stronę i spostrzegł siedzącą nad brzegiem rzeki malutką kaczuszkę, bajecznie kolorowo upierzoną, z główką ukrytą w skrzydełkach. Witaj, kaczuszko. Dlaczego taka smutna siedzisz na brzegu? Kwa. Jak mam się nie smucić? Zobacz, ile ran zadali mi myśliwi. Fruwać nie mogę, pływać także nie. Moich przyjaciół albo pozabijano, albo wypłoszono. Kwa, kwa. Zostałam sama tu na brzegu i nie wiem, co się ze mną stanie. Nie martw się, kaczuszko. Kwa. Pomogę ci. Opatrzę twe rany. Kwa. Kwa. Widzę, że jesteś dzielnym, dobrym chłopcem. Na pierwsze me wezwanie, bez wahania, przybyłeś z pomocą, ratując moje życie. Zasługujesz na nagrodę. Powiem ci, gdzie znajduje się twoja najmniejsza siostra. Wiesz... Posłuchaj, otóż kiedy Julika prała nad brzegiem bieliznę, tak, akurat pływałam z przyjaciółmi po rzece. I nagle, niespodziewanie, z niesamowitym łoskotem wypłynął na powierzchnię wody siedmiogłowy smok. Smok! I porwał twoją siostrzyczkę, w mgnieniu oka kryjąc się w rzecznych głębinach. Mieszka on w olbrzymim zamku, całym ze srebra. I w nim właśnie więzi dziewczynkę. Kwach, kwach. Dziękuję ci, kochana kaczuszko, za dobre wieści. Kwach, Julika kwach. Więc żyje. Jak jednak mam dotrzeć do srebrnego zamku okrutnego smoka? Nie wiem nawet, gdzie jest do niego wejście. Kwa, kwa. Nie wejścia trzeba szukać. Przez nie żywy nie przejdziesz. Strzegą go dzień i noc straszliwe potwory. Do zamku trzeba się dostać przy pomocy fortelu. Tak. Czy widzisz? O, tam lilie wodne. Tak, tak. Widzę doskonale. Tworzą one wyraźny krąg. Kwa, kwa. W środku tego kręgu znajduje się komin wodnego zamku. Tą drogą trzeba ci iść. Doprowadzi cię ona do komnaty, w której znajduje się twoja siostra. Julika. Gdy smok powróci do zamku, wejdzie od razu do jej pokoju. Będę musiał się dobrze ukryć. Kwa, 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 właśnie. Z ukrycia obserwuj smoka. Czekaj na moment, gdy ze swej najgrubszej szyi zdejmie srebrny naszyjnik, dający mu nadzwyczajną siłę. Wtedy nie zawahaj się. Jestem gotów na wszystko. Walnę go w łeb kijem. Ha, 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 kwa, kwa, kwa. Dzielny jesteś, odważny, lecz to na nic. Wyrwij z mego ogona, kwa, kwa, najdłuższe i najbarwniejsze z piór. Ma ono czarodziejską moc. Tym piórkiem celuj w największą głowę smoka, starając się przy tym jak najszybciej wyrzec takie oto zaklęcie. Piórko, piórko, szybko leć, prędko, prędko, zmień się w miecz. A wtedy zobaczysz, co się stanie. Kwa, kwa, kwa. Dziękuję ci pięknie, droga kaczuszko, za nieocenioną pomoc, bez której nie udałoby mi się pokonać smoka. Kwa, kwa, kwa. Masz dobre, czułe serce, drogi chłopcze. Należy ci się więc nagroda. Życzę ci powodzenia. I Sztwanek natychmiast zabrał się do pracy. Z sitowia splutł potężną linę, ostrożnie dopłynął do wykrotu porośniętego liliami, powoli, ostrożnie zaczął opuszczać się w dół. Coraz niżej i niżej. Jak tu ciasno! Ledwie się mieszczę. No, i jeszcze raz odepchnąć się. Oddech. Ciągnąć brzuch. O! No, nareszcie. Jestem w kominku. Ale cóż widzę? Jaki blask! Kaczuszka miała rację. Wszystko tu ze srebra. Ściany, sufit, lampy, podłoga, stoły, krzesła. Na krawędzi łóżka siedzi jakaś dziewczynka i trzyma na kolanach małego pieska. Ciasno, to trudno mi się schylić. Nie widzę jej twarzy. Wylezę stąd.
to moja Julika. Juliko, droga moja. Czy ja śnię? Nie, czuję twoje ręce. Julika. To ty, drogi Isztwanku. Juliko, Juliko, najdroższa. Przyszedłem, aby cię wyzwolić. Posłuchaj, musisz udawać, że nic się nie wydarzyło i postaraj się, aby smok jak najszybciej zdjął srebrny naszyjnik. Resztę pozostaw mnie. Dobrze, Isztwanku. A teraz schowaj się, bo smok nadchodzi. Ukryję się o tu, w kominku. O, jaki on ogromny i odrażający. Dobry wieczór, moja panienko. Widzę, że grzecznie czekałaś na mnie. Czy już lubisz mnie choć trochę? Jakże na ciebie nie czekać? Jakże nie lubić? Ale kto tu był? Czuję obcy zapach. Coś przede mną ukrywasz? Co ty mówisz? Cały czas czekam w samotności na ciebie. Zbliż się. Przysiądź koło mnie na chwileczkę. Poczekaj. Zaraz zobaczymy. Pamiętaj, jeśli kłamiesz, nie ujdzie ci to na sucho. Nie. Zasłoną nie ma. Pod stołem też nie ma. Aha, pod krzesłem nic nie widać. Teraz zajrzę pod łóżko. Pod łóżko. Nie ma. Daj! Co to ty robisz, niewdzięczna dziewczyno? A oddaj mi to natychmiast. Natychmiast oddaj mi mój naszyjnik! Teraz to już koniec z tobą, podły smoku! Piórko, piórko, szybko, lecz prędko, prędko, zmień się w miecz! Oto nagle maleńkie pióreczko zamieniło się w potężny miecz. Błysnęło lśniące ostrze i rach, ciach, w mgnieniu oka ścięło wszystkie siedem głów, które z loskotem potoczyły się po srebrzystej podłodze. Teraz uciekajmy, co sił w nogach, zanim tu przybędzie smocza straż. Zaraz, tylko schowam czarodziejskie pióreczko. Może się jeszcze przydać. Och, śliczny. Widzę, że polubiłaś tego maleńkiego pieska. Zabierzemy go do domu. Starczy miejsca i dla niego. Chodź, maleńki, nie zostaje cię tutaj. Wszyscy troje po linie wydostali się przez kominek i komin na powierzchnię. Dopłynęli do brzegu i raźno ruszyli do domu. Kiedy już się w nim znaleźli, Isztwanek przykazał Julice, aby pod żadnym pozorem nie przekraczała progu domku, dopóki nie wróci. Włożył do węzełka najpotrzebniejsze rzeczy i pożegnawszy się, ruszył na poszukiwanie Żużiki. Wędrował przez 3 dni i noce po przeogromnym, gęstym lesie, nie natrafiwszy na najdrobniejszy nawet ślad. Wielce utrudzony usiadł wreszcie pod rozłożystym drzewem, posilając się skromnym jadłem, które zabrał ze sobą na drogę. Nagle spośród listowia doszedł jego uszu jakiś dziwny dźwięk, coś jakby cichutkie popłakiwanie. O, śliczna, ruda wiewióreczko. Dlaczego płaczesz? Kto cię skrzywdził? Całe przedpołudnie zbierałam orzeszki. Położyłam o tu, pod drzewem. A kiedy wróciłam, już ich nie było. Co ja, biedna, dam jeść moim głodnym maleństwom? Nie płacz, nie płacz. Pomogę ci. Podzielę się z tobą moimi orzeszkami, które zabrałem ze sobą na drogę. Przyjmij je ode mnie z dobrego serca. Dziękuję ci, chłopcze. Ale nie mam nic takiego, co mogłabym dać ci w zamian. Powiedz jednak, może mogłabym ci w czymś pomóc? Mam właśnie wielkie zmartwienie.
Przed kilkoma dniami zniknęły moje trzy ukochane siostrzyczki. Jedną już odnalazłem w pałacu siedmiogłowego smoka, którego pokonałem z pomocą kaczuszki. Może ty coś wiesz o pozostałych moich zaginionych siostrzyczkach, Żużice i Marice? O tak, wiem! Co przytrafiło się twojej siostrzyczce Żużice. Wiesz? I chętnie ci wszystko opowiem. Mów, mów, kochana wiewióreczko. Gdy Żużika zbierała pod tym drzewem grzyby, tak? Niespodziewanie pojawił się ogromny, dwunastogłowy smok. Dwunastogłowy? Porwał ją i wraz z nią wzleciał na wierzchołek drzewa. Tego tak wysokiego, którego wierzchołka nie widać? Tak, tak właśnie. Na samym jego szczycie znajduje się zamek smoka dwunastogłowego. Cały ze szczerego złota. W nim więzi on twoją siostrę Żużikę. Jeśli dobrze wiem, otrzymałeś od kaczuszki zaczarowane piórko. Tak, tak. Mam je tutaj w węzełku. Strzeż go jak oka w głowie. Będzie ci jeszcze potrzebne. Dobrze. Krainy dwunastogłowego strzegą smoki siedmiogłowe. Siedmiogłowe? Musisz je najpierw pokonać. Tak. Pomoże ci w tym piórko kaczuszki. Rozumiem. Jednak smoka dwunastogłowego piórko zamienione w miecz się nie ima. Nie? Zobacz, co ja ci daję. To najdłuższy włos z mego futerka. On ci pomoże. W potrzebie musisz tylko wypowiedzieć takie zaklęcie. Włosku, włosku, cienki włosku, przemień ty się w grubą linę. Włosku, włosku, cienki włosku, okręć wszystkie smocze szyje. Wszystkie smocze szyje. I jeszcze jedno. Na konarach drzewa rozciągają się przeróżne krainy. Będą cię one kusić, mamić, ale ty na nic nie zważaj. Podążaj uparcie prosto do celu. Prosto do celu. Jeśli zboczysz z drogi choć na krok, będziesz zgubiony. Idź do miejsca, gdzie wszystkie liście są ze szczerego złota. Tam zaczyna się królestwo dwunastogłowego smoka. Ruszaj więc, czeka cię długa, żmudna droga. Niech będzie szczęśliwa. Dziękuję ci, wiewióreczko. Raz jeszcze wyściskali się serdecznie. Chłopiec wędrował przez trzy dni, zanim napotkał pierwszą krainę. Była przepiękna, z cudownymi wodami, przejrzystymi potokami, cała porośnięta zieloną trawą. Isztwanek zapragnął nagle tutaj odpocząć, ale dobrze pamiętał słowa wiewiórki. Zebrał więc siły i wędrował wciąż dalej i dalej, nie zbaczając z drogi. Mijał kolejne, następujące po sobie krainy, gdzie wesoło grała muzyka, beztrosko wirowali w tańcu ich mieszkańcy, jakby były to jedynie krainy wesela. Wabili Isztwanka, przywoływali go do siebie, ale on obserwował ich z daleka, nie ulegając namowom. Gdy już był bardzo wysoko, tam gdzie nie docierało nawet ćwierkanie ptaków, spostrzegł, że wszystkie liście stały się szczero złote. Jestem na miejscu, pomyślał Isztwanek. Zaczął się bacznie rozglądać i cóż widzi? Na odległość rzutu kamieniem most. Cały ze złota, a na nim leniwie rozłożone trzy siedmiogłowe smoki. Ach, to tak. To wy chcecie stanąć na mojej drodze. Już ja wam natrę uszu. Piórko, piórko, szybko leć. Prędko, prędko, zmień się w miecz. Małe piórko dobrze znało swoje zadanie. Ledwie Isztwanek wymówił ostatnie słowa zaklęcia, a już lśniące, groźne ostrze miecza ze świstem uderzało to w lewo, to w prawo tak, że smoki nie zdążyły nawet wydać ostatniego tchnienia, kiedy było po wszystkim. Droga była wolna. Chłopiec, zadowolony z siebie, wesoło pogwizdując, ruszył naprzód. Aż wreszcie doszedł do obszernej polany, na której stał wspaniały, potężny, złoty zamek. Jakiż był cudowny! Ze wszystkich dwunastu wież bił taki blask, że Isztwanek poczuł zawrót głowy. Usiadł pod drzewem zafrasowany. Jakże odnaleźć Żużikę w tym ogromnym pałacu?
Kiedy tak sobie myślał i myślał, niezmąconą ciszę przerwał piękny, tak przecież mu znajomy, słodki głosik. Tak daleko mój rodzinny dom, nawet nie wiem, w której stronie on. Smok straszliwy trzyma przy mnie straż, smoczym pyskiem śmieje mi się w twarz. Ale ja odważnie śpiewam w głos, wierząc, że odmieni się mój los. W sercu skrywam najtajniejszą myśl, że wolności dzień nadejdzie dziś. Ależ to śpiewa moja droga zaginiona Żużika. Pójdę w tę stronę. O, widzę, że brama otwarta. Cóż ja widzę? Żużika siedzi pośrodku olbrzymiego dziedzińca przy szczerozłotej fontannie i na kolanach trzyma maleńkiego kotka. Och, droga moja, wreszcie odnalazłem ciebie. O, drogi braciszko. Żużiko. Nie wiem, jaki to cud sprawił, że dotarłeś tutaj, gdzie nawet ptaki nie dolatują. Ale słyszę, że przybywa mój prześladowca. Smok dwunastogłowy. Jeśli zobaczy tu ciebie, oboje zginiemy. Uciekaj, dopóki nie jest za późno. Mnie wystarczy to, że jeszcze raz w swoim życiu mogłam ciebie zobaczyć. Siostrzyczko, siostrzyczko kochana, nie pójdę nigdzie bez ciebie. Życie dla mnie bez was nie ma żadnej wartości. Wszak przysięgałem, że wszystkie powrócicie do naszego domku. Julika już tam jest. Teraz kolej na ciebie. Słuchaj jeno uważnie i czyń to, co ci powiem. Kiedy smok powróci, przygotuj mu smakowitą strawę. To, co najbardziej lubi. Nie żałuj przy tym wina. Resztę pozostaw mnie, a zobaczysz, co się stanie. Biegnijmy teraz i schowajmy się w zamku. Ukryj się za złotą zasłoną. Ledwie skończyli mówić, gdy z wielkim hałasem wylądował przed złotym zamkiem smok dwunastogłowy.
ojczyzna. Czekałeś ty na mnie. Ty lubisz mnie? Już chodź do rzeczy. Jakże cię nie czekać, jak nie lubić. Popatrz, jaką smakowitą strawę przygotowałam dla ciebie. Najedz się do syta. Smok głodny był niezwykle, a apetyt miał wprost ogromny. Zmęczył się okrutnie polowaniem na wszystko, co dobre na świecie. Z łapczywością zabrał się więc natychmiast do kolacji. Jadł, jadł, a z wielkiego obżarstwa ze wszystkich 12 pysków wydobywało się hałaśliwe mlaskanie. Nagle poczuł wielkie pragnienie. Jeżeli już tak smaczną przygotowałeś kolację, to czy podasz mi coś do picia? Och, dam ci, dam ze szczerego serca. Masz ty, masz dzbanek wina. Jakie wspaniale wino, ale... Kto tutaj jest? Kogo licho przyniosło? Czuję obcy zapach. Ktoś tu jest! Już ja go znajdę! Rozszarpię na kawałki! Nie, nie, nie! Zdaje ci się, mój miły! Nikogo tutaj nie ma! Zresztą, któż by zdołał dotrzeć do miejsca, gdzie nawet ptaki nie dolatują? Kłamiesz! Mimo, że w głowie mi szumi, w węch mam jeszcze dobrą. Nigdy mnie nie zaraz. Jeśli kogoś znajdę, to mnie popamiętasz. Cóż to? Cóż to? O, nie mogę wstać. Jak mi się kręci w moich wszystkich 12 głowach. Zaraz jakiś bezczelny chłopak wychodzi zza zasłony. Czy też może jest ich 12? Czego tu chcecie? Jak się tu dostaliście? Aha, będę miał wspaniały deser. Teraz dalej do dzieła. Włosku, włosku, cienki włosku, przemień ty się w grubą linę. Włosku, włosku, cienki włosku, okręć wszystkie smocze szyje! I oto cienki, mały włos rudej wiewiórki zamienił się w mocny, potężny sznur, który zakręciwszy się wokół wszystkich 12 gardzieli, ścisnął je z taką siłą, że smok w mgnieniu oka wyzionął ducha. Jesteś wolna, moja miła. Szybko wracamy do domu. Czeka tam na nas Julika, a droga jest daleka. Musimy się śpieszyć. Braciszku, jeszcze chwileczkę. Tak? Otóż jak porwał mnie ten straszny potwór i kiedy się znalazłam tutaj, w tej złotej klatce, tylko ta maleńka istota była mi bliska. Dzieliła mą niedolę. Pragnęłabym, aby mógł pozostać z nami. Przecież w naszym domku nie ma kotka, prawda? Że znajdzie się miejsce dla niego? Nie mam nic przeciwko temu. Jeśli tak przypadł ci do serca, niech idzie z nami. Wkrótce we troje wyruszyli w drogę powrotną. Opuszczali bezpiecznie krainę smoka 12-głowego. Z jego strony nie groziło im już żadne niebezpieczeństwo. Szli i szli, a kiedy wyczerpani zatrzymali się na odpoczynek, nadleciało kilka ogromnych ptaków. Miały zimne, długie dzioby i silne, muskularne nogi. Jeden z nich wylądował obok nich i zagadnął. Dokąd to zmierzacie? Śpieszymy na ziemię do swego domku. Tam czeka na nas nasza najmłodsza siostrzyczka, która nie wie, jakie są nasze losy, czy w ogóle jeszcze żyjemy. Chcielibyśmy się z nią jak najszybciej zobaczyć. Siadajcie więc na moim grzbiecie i trzymajcie się mocno. Siadaj! Isztwanek i Żużika czym prędzej usiedli na grzbiecie ptaka. Kotek zaś ucapił się ptasiego ogona i polecieli. Ale jak? Pędzili prędzej niźli wicher. Kiedy wreszcie dotknęli ziemi, ogarnęło ich wielkie zdumienie.
bowiem ptak wylądował dokładnie po środku podwórka ich domostwa. Ledwie dotknęli ziemi, ptak gwałtownie poruszył swymi olbrzymimi skrzydłami, wzleciał w górę i wzbijając tumany kurzu, pomknął jak strzała, znikając im z oczu. Po radosnym powitaniu rankiem następnego dnia Isztwanek wstał pierwszy, znów spakował swój węzelek i tak rzekł. Siostrzyczki moje, udało mi się was uratować, ale nasze szczęście dopiero wtedy będzie pełne, kiedy i Marika będzie razem z nami. Odnajdę ją i oswobodzę, choćby przyszło walczyć nawet ze smokiem 24-głowym. Braciszku. Nie ruszajcie się stąd nigdzie, dopóki nie powrócę. Dobrze. I ruszył w drogę. W lesie zwierzęta dopiero co budziły się ze snu i rozespane przyglądały się dzielnemu Isztwankowi, który dziarskim krokiem maszerował naprzód. W pewnej chwili spostrzegł zastawioną przez klusowników na zwierzątka pułapkę. Gdy spojrzał w dół, spostrzegł na dnie zalęknioną, piękną, małą sarenkę, która patrzyła na nie swymi aksamitnymi oczyma. Maleńka, nieszczęsna istoto, czy nie jesteś czasem ranna? Oj, bardzo jestem obolała. Czuję ostry ból w każdej kosteczce. Masz szczęście, sarenko, że przybyłem tu przed kłusownikami. A to dlatego, że tak rychło wstałem, ponieważ czeka mnie długa droga w nieznane. Zrobię ci opatrunek, ale najpierw wyciągnę cię z dołu. Oj, Boże! A dokąd to, Isztwanku, idziesz o tak wczesnej porze? Idę na poszukiwanie Mariki, mojej najstarszej siostrzyczki. Zginęła przed paroma dniami, podobnie jak Julika i Żużika, które odnalazłem przy pomocy kaczuszki i wiewiórki. Ale zaraz, czy nie widziałaś gdzieś, sarenko, mojej Maryki? Widziałam, drogi Isztwanku. Gdy rwała kwiatki przy leśnej skale, napadł ją i porwał straszny 24-głowy smok, 24-głowy. Przed którym drżą wszyscy w całym Siedmiogrodzie. Mieszka on w diamentowym pałacu, którego strzegą smoki 12-głowe. Tam więzi on twą siostrzyczkę. Nie boję się ich. Wiewiórka dała mi najdłuższy włos ze swojego futerka. Przy pomocy zaklęcia zmienia się on w grubą linę i doskonale sobie radzi z 12 smoczymi głowami. Dobrze zrobiłeś, że go schowałeś. Będzie ci jeszcze niezwykle przydatny. Ale włosek niestety nie wystarczy, aby pokonać smoka 24-głowego. Jak to nie wystarczy? Jego siła drzemie w oczach. Tego smoka, olbrzyma, musisz pokonać czymś innym. Ale czym? Byłeś dla mnie dobry, Isztwanku. Należy ci się nagroda. O! Weź tę szklaną kulę. O, jak błyszczy. Kiedy 24-głowy smok spojrzy na ciebie wszystkimi swymi 48 oczami, chwyć w rękę kulę i najszybciej, jak tylko potrafisz, wypowiedz zaklęcie. Kulo, kulo, kulo szklana, zabłyszcz blaskiem najjaśniejszym, pomóż smoka obezwładnić, który siostrę moją więzi. Zobaczysz, co się wtedy stanie. Dziękuję ci serdecznie, moja dobra sarenko. A powiedz jeszcze, gdzie mam szukać diamentowego zamku? Idź do leśnej skały, schowaj się za drzewem. Bądź czujny i bacznie się przyglądaj. Jeszcze raz ci dziękuję, ale już dość późno i czas mi w drogę. Idź więc już. Dziękuję ci za pomoc i dobre serce. Życzę powodzenia. Isztwanek postąpił tak, jak mu radziła sarenka. Skrył się za drzewem w pobliżu leśnej skały i czekał. W pewnym momencie wydało mu się, że skała się poruszyła. Ni stąd, ni zowąd, ku jego zdziwieniu ze skalnej bramy wyszły trzy straszne 12-głowe smoki. A więc to są ci groźni strażnicy. Smoki obwąchiwały skalę. Tak czynili co wieczór, ponieważ sprawdzały, czy ktoś obcy nie kręci się przypadkiem w pobliżu. Isztwanek spostrzegł, że bramę zostawili do połowy otwartą. Smoki właśnie zamierzały wracać, ale jeszcze trochę marudziły, bo chciały starannie zamknąć na noc bramę. Korzystając z ich opieszałości, Isztwanek, nie wahając się ani chwili, wyciągnął zaczarowany włos i krzyknął gromko. Hej, wy smoki!
Wylazłyście z waszej nory na swoją zgubę! Zmówcie modlitwę za wasze złe dusze! Włosku, włosku, cienki włosku, przemień ty się w grubą linę. Włosku, włosku, cienki włosku, okręć wszystkie smocze siły. Gdy Sztwanek wymówił słowa zaklęcia, włosek wiewiórki błyskawicznie przemienił się w gruby powróz. Jak jastrząb na swoją ofiarę, tak on spadł gwałtownie na szyję smoków. Te nie zdołały wydać z siebie najcichszego nawet westchnienia i już leżały u jego stóp. Sztwanek ostrożnie podszedł do otwartej bramy, spojrzał do wewnątrz i cóż zobaczył? Za bramą roztaczał się wspaniały świat. Wszystko, jak okiem sięgnąć, było całe w diamentach. I trawy, i drzewa. Między diamentowymi drzewami stał diamentowy pałac, jakiego ludzkie oczy nie oglądały. Zdumiony Sztwanek patrzył i patrzył, gdy do jego uszu dobiegł znajomy śpiew. Się na diamentowej huśtawce, a na ramieniu jej siedzi słowik i wtóruje jej swym trelem. Mariko, siostrzyczko ukochana, jestem. Przybyłem, by cię wyzwolić z niewoli. Och, Hiszpanku! Przyszedłeś po mnie. Wiedziałam, czułam to, że zobaczymy się jeszcze. Hiszpanku, nie ma słów, aby wypowiedzieć, jaka jestem szczęśliwa, Żyko, że mogłam ciebie jeszcze raz zobaczyć. A teraz uciekaj. Dlaczego? Bo zaraz nadejdzie smok 24-głowy. Jest tak potwornie silny, że nie ma takiej mocy, która zdołałaby go pokonać. Zabije nas oboje, kiedy ciebie tutaj zobaczy. Nie ruszę się bez ciebie ani na krok. Stanę do walki ze smokiem, choćbym miał to życiem przypłacić. Zaś ty zrób, co ci powiem. Tak. Przywitaj go jakby nigdy nic. Bądź dla niego miła, tak aby nic nie podejrzewał. Dobrze. Tymczasem ja ukryję się na tym oto drzewie. I bądź spokojna, jestem blisko ciebie. Zobaczysz, wszystko skończy się dobrze. Uważaj, Sztwanku. Słyszę, że powraca do diamentowego pałacu smok 24-głowy. Schowaj się jak najszybciej. Moja piękna! Ty czekałaś na mnie! A może lubisz mnie już troszeczkę? Nie mam nikogo na świecie poza tobą. Jakże więc miałabym się nie cieszyć, nie lubić, nie czekać? Wiedziałem, że mnie wreszcie pokochasz! Żebym mógł zrobić użytek z kryształowej kuli, smok musi spojrzeć na mnie. Jak go do tego zmusić? Rzucę w niego diamentowym jabłkiem, które rośnie na drzewie, na którym siedzę. Nic, nie zauważył. Jeszcze raz. Znów nic. Teraz wyceluję w głowę najbliżej mnie. Pasuję.
Kto obcy śmie siedzieć na moim drzewie? A cóż to nikogo nie ma? Gdzie jesteście, rajowici? Sam to sprawdzę. Tu widzi, bratku, tego nie zdzierżę. Zaraz to dostanę. Szybko, szybko, będzie po mnie. Kulo, kulo, kulo szklana, zabłyszcz blaskiem najjaśniejszym. Pomóż smoka obezwładnić, który siostry moją więzi. I w tym momencie stało się takie światło, że smok rycząc przysłonił łapami oczy, ale za późno. Nic już nie widział. Pędził, pędził, sam nie wiedząc dokąd, biegnąc na oślep, wpadł w bezdenną studnię, która pochłonęła go na zawsze. Isztwanek szybko zszedł na ziemię. Marika, drżąc ze strachu, ściskała kurczowo Słowika. Mogę wziąć ze sobą tego ślicznego ptaszka, prawda? Oczywiście, droga siostrzyczko. Szybko, jak tylko mogli, ile sił w nogach, pobiegli naprzód, zostawiając za sobą ten piękny, ale ponury świat. Podążali do swego wesołego, szczęśliwego, rodzinnego domku, który nagle wyrósł przed nimi. Trochę jakby ze starości pochylony, ale jakże kochany. Och, wróciliście wreszcie, moi drodzy. Jak bardzo się cieszę. Witaj, ukochana siostrzyczko. Jakie szczęście, że jesteś z nami. Witaj, dzielny braciszku. Witaj, siostrzyczko. Och, jak dobrze być razem. Jak wspaniale mieć taką kochającą rodzinę. Własny, prawdziwy dom rodziny. Wszyscy bardzo się cieszymy, ale pośpieszmy się. Mamy gości. Gości? Ciekawe, kto też zechciał odwiedzić naszą skromną chatkę? O, czekają na was kaczuszka srebrnopióra, wiewiórka złotowłosa i sarenka aksamitnooka. Witajcie, kochani przyjaciele. Nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo się cieszę, że was widzę. To przecież dzięki wam odzyskałem swoje siostrzyczki, a one mnie. Nigdy wam tego nie zapomnimy. To twoja dobroć, Isztwanku, i prawe serce sprawiły, że jest tak, jak jest. Z radości wszyscy zawirowali wesoło. Kiedy tak tańczyli i tańczyli, z kieszeni Isztwanka wysunęła się szklana kula, upadła na ziemię i trach! Rozbiła się na tysiące maleńkich szklanych kawałków. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ku wielkiemu zdumieniu wszystkich, już nie piesek, kotek, słowik znajdowali się w izbie, ale piękni, wytwornie wystrojeni młodzieńcy. Isztwanku, dokonałeś rzeczy niezwykłej. Jesteś bardzo dzielny. Przywróciłeś mi ludzką postać. Jestem królewiczem z północnej krainy Hen, daleko stąd. Smok siedmiogłowy zamienił mnie w pieska i uwięził w swoim srebrnym pałacu. Twoja najmłodsza siostrzyczka Julika zaopiekowała się mną i przywróciła mi radość życia. Pokochałem ją nade wszystko. Teraz proszę cię o jej rękę, jeżeli się oczywiście zgodzi. Tak, Isztwanku, kocham go całym sercem. Czuję, jakbym kochała go całe wieki. Ja jestem królewiczem z południowej krainy. Mnie zaklął w postać kota smok dwunastogłowy. I ja nie wyobrażam sobie życia bez twojej młodszej siostrzyczki. Pozwól, że wezmę ją za żonę. Czy zechcesz mnie poślubić, żużiko? Tak, kocham cię gorąco. Ja jestem królewiczem z krainy zachodniej. W słowika zamienił mnie smok 24-głowy. Kiedy potwór przywiódł do zamku twą siostrzyczkę Marikę, mój los jakby się odmienił. Cierpieliśmy oboje w niewoli, ale właśnie cierpienie nas zbliżyło.
A teraz serce moje należy do niej i drży jedynie z niepokoju, czy wielkie uczucie, którym ją obdarzyłem, będzie odwzajemnione. O, tak, tak, kocham cię, mój miły. Już w zamku diamentowym czułam, że nie możesz być jedynie zwykłym słowikiem. Ledwo was odzyskałem, już mam utracić. Ale cóż, na miłość nie ma rady. Myślę, że będziecie szczęśliwe. A wasze szczęście jest także moim. Nie rozstajemy się na zawsze. Będę was odwiedzał, kiedy tylko czas na to pozwoli. Wkrótce odbyły się wesela tak huczne, że tańczyły nawet dzieci urodzone tego dnia. Isztwanek, sowicie wynagrodzony przez każdego z uszczęśliwionych władców, wrócił do swego domeczku. Tak jak przyrzekł siostrzyczkom, każdą z nich regularnie odwiedzał, zawsze radośnie witany. Wiosną przybywał do pałacu najmłodszej siostrzyczki, Juliki. Jesienią wybierał się zawsze do Żużiki, a zimą do Mariki. Latem zaś krzątał się koło swego gospodarstwa, w ukochanym lesie otoczony zwierzątkami, dla których był przyjacielem i dobroczyńcą. I żyje tak i włodarzy, może do dziś. Tak kończy się nasza bajka. Aha, jeszcze słowo. Otóż słyszałem, że odkąd w krajach północy, południa i zachodu zamieszkały nasze trzy siostrzyczki, teraz królewny, panuje tam jedynie radość i sprawiedliwość, a wszyscy ludzie i zwierzęta uwielbiają się i kochają bez granic.